Mwancho murigeria bone kionga chinsa ibere hase nchira yoboikero nobutuko bwarero tugochaka kuru ase county ya Nyamira asomoyega bwa matanga bwoko mwenia omugaka Peter oyorenge tato mwabo mheshimiwa Walter Chanwa oyorenge mo director of finance ase serikali ya county ya Narok onekiwa ase nsemo yekerenyo ase county yo abarai ao bakorogwa muno mugavana bwe county ya Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribo mugavana bwe county ya Kisii mheshimiwa Paul Simbarati na bwe mugavana bwe county ya Narok mheshimiwa Patrick Olentutu negatia baraibande nigo baikirana somo yogoyo aso mheshimiwa Chanwa hanyara kobakago kwandra ekirenga ya tato mwabonya gusira ekyabwategyo kwenekia obora yobu yankwene wabore tari county ya Nyamira yoka kurenda sorogongo orogima rwagusi hasate ebire ni garache kubwaterororo na kwenekia buna endote ya tato mwabone chikuikirana senchirerengi ya sabara ya bono bayigo bakwandiro gochamo kwabari kurwa sorogongo rega erigo chikuikirana bokoryo buya abiga magendra se chinsemo buna gutuma nyumuri kito Fatgad Gisemba nase omuyega wa matanga yokomwenia omugaka Peter Chanwa ondieki kurwa ase kenyero kya ekerenyo ekyo kegutuka ime ye wodi ya ekerenyo ebunge ya North Mogirange county ya Nyamira oyore tatu mwabo Walter Chanwa oyoboigo obwateganga yokoria ekerogo kyobugavana bwe county ya Nyamira asobachori obonene borebosio Chanwa ndio ule mchapakazi kutoka Narok, the best performing county. And I'm not afraid to say it. They are number one in development. They are number one in revenue collection. Na hizo ni figures niko nazo kwa report zinaonekana. Sio rumors. Kwa hivyo na washukuru ukwana ase omuyega oyo nigo muske Walter Chanwa aba gakomorera tatu mwabo na goteba no muntu obwate endoto engia anene asoborai na kuria eirabuna nigo arache kogendereria. My father had a very good dream for his people, his family. He wanted this dream to be furthered to the county of Nyamira as a whole and the people of Kisii and the people of Kenya. Igo mwaka na batebetenga ekero abana bagukina adotigerekera bagotire bono kabakuritaya tubwaterorro ite tokonya abantu bito banyamira. Si ni vizuri wakati gavana Nyaribo akiritaya nasi tushikie namna hiyo. Ensemo ya siasa nigo igatia barai abwo baikirana se omuyega oyo nigo baburia omugusi kogenderera koba amo na kumubwatia omuske Fred Matiang'i aseganga yaye yokurigia ekerogo kyoburayi obonene bwensi ya Kenya asobochori obonene borebosio kumwate aba for president taiwe tingo lakini rende ama abantu balitikate. Thank you. Chiamugoirie Matiang'i chitagete gosiekera abande siko motagete abande basiekera siko abagusi tobwate si Matiang'i gasteka babyayo. And one of the epitome that we are producing from our country Kenya is Dr. Fred Matiang'i. Ensemo yaye omugavana bwe county ya Nyamira omuske Amos Nyaribo nigo airachinga kecho na kuboria omugusi goswa ase saiga eyemo ya UPA. Ono omugusi abantu bose banjire tabari moirimo antora gwa masikani twajairu mono ngo tobwate ke enyomba y'omugusi ekora ku UPA nengare kiro omuntu nabasoime. Amonere omugavana bwe county ya Kisii omuske Paul Simbarati nigonere aisokia na kuburia omugusi kubwata chikura asobonge bosio bwokumusira omuske Fred Matiang'i asobochori obonene borebosio. Nyamira registered around 400,000. Abantu bawake kura 1200. Osongo Kisii registered 700. Abantu bawake kura 1400. Kura mwikweta yokonyoro kwete tayore nyakitali tayore chera tayo kuibura nyakitali bonsi pie bawake kura ninkieke bena intwe as the spokesperson of Omugusi to bring our people together. But
by making sure Kisii registers voters 1 million. Nyamira, you have to do 600,000. For the diaspora, 500,000. That's a total of 2.1 million. Chingaki echecho nigo siasa che county ya Nyamira anene asekirugo kyobugavana asobochori obanene borebolsio boigo chiakwanirwa bereto ene kinga kwa bwenya ire kero mwako ibuna bwate abakurita yakorerio kobokogenderere toka mwako mintonyaliwo utaje tiobwate boko mwaka muraka akali. Ulifanya kazi na baba yangu Chief Lerionga. Sasa nakuomba tu kwa sababu hawa ni watu yako. Wewe support kijana. Na kwa sababu wewe karibu uende, sasa hakuna competition hapo, wewe ni kuegelea tu mkono. Akuje nimshike mkono anifuate. Mimi nitastaafu 2032. Kingo reporter ya Getembe kurwa sechinseme chiga cha Ekerenyo eje gotoka imeye bunge ya North Mogirange County ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba.